aye no mumenyi bworogongo rwagusi kwabeire gwokwebolia nkayoranyore endagira yetugo yago bono company ya Sigma Feeds ne bwateli chivu liago mbabwate endagira yechinkuru iyo manyekantabuna so and winner mash pig finisher mash egatie chinde mbabwate endagira yechinswe endagira yebimuni nechisese wochakire bimanwa wikabire byakinire mbabwate chindagira chechinkoko unabono mbabwate starter mash layers kienyeji chicken mash egatie chinde mbabwate endagira yechiombe wochakira eli yechimori yani calf winner billet endagira yokomenta mabere na mwigo mbabwate endagira yechieri iyo manyekantabuna ranger cubes egatie chindagira chinde Erio kwenyorera obokoreri bwabo chingaki cha maorokeleo ikerana ase University ya Kisii asensemo ya Nyosia Farm chitariki 2025 chomutinyo gatana limo mwako igabwe chirubere 2024 elinde onyorere obokoreri obya kigima Sigma Feeds richibu riendagira yetugo yabo Ota Studios ugochaka omotiyo yiga ogatano na kabere Imbea Ndizi TV Chisegi Omoroge Esisano Bakora mabaka mamu kwetu twataka musiki naenda mambi yeyo mnatoko baka mambiga tigandore kenanga nanje kenanke omonto kegwetansa igandoro senga bare moyo Obwanchani umanya Otenkore Omwando umetenye mejale yansi tiningana yo nyera to mukunyu wachete kare Nikera litukuri Jumatatu gweka Ijumaa chinsebere nenusu chabutuko Ngombe tuko mumizanki kibona Omwando Mechi Maboru Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokerero y'abaibuli Mwachomo ligere beta senike Ndizi TV baire biyentunda enderi tukolia Jumamosi tokomera na sembeo asomorobilio obosera bwenga bunerebo tambekerenga ekenene kyumorobilio no kwaniki ngatonyere ko batokobeko borosobya abigo obwamate obiyase chinga chitirinde kinyara ko bachiko bwena chinga chitoni go chirwarete iwata maroye a ayo bwamate pasta obotanyo boikirano koto kotanga nyo bwamate mbuli biya ikoto kotanga engani birwata Dibono sana, kwaligania sentundende pasta oitonere ko bawikana ase studio pasta Gideon na utani gagenda isko asobo koreri onyara ko baga konyori gotako nyara ko bago sanga muna into wikire weekend o sabirenere o kwabera kwaye na gotabanga munyara ko muko mwabere weekend na nyara ko bago sanga amo 90 kolende pasta Joshua no ali studio poire pasta Bien Mbaya turisco kabisa nyingi Tawata nebisi Ebisi kabisa Kerego turende yabe nyingi kabisa ige ko koleto tandano kwara ya sombira nyo batatu tu Bona ebuno abobe akini yende neye kwami kwami ndoka ne timbura uche kira to buri riskari chindagera mbiya chine na botire biga manda chire bigori na tara na njo chine riba ya lisi to garanga ikotore maiga bono kurwa kubwaga iga bogetu kwera gali bona lichia somoliriga ono chigane timbura kigima kinyara ko ba ali mugotangani komoko buruga ali to kole matoko simeka Agini asenge njo climate kwanyoraga na ndito dangana koli utara na bekonyarikana ngona kwariganira senchire wikirano sanga mo 90 bunere botambe no bwato busubure bokuboriri boriria gona kunikana gari kyaga mo 90 wetara semitanda yite Facebook Ndizi TV News Digital wetara YouTube Ndizi TV News na wetara se website www.ndizitv.net namba ya SMS nerega kwa TV yago egendete ko bagigweta igana ina bukuri karibu riyago nekerengeri kyonyara ko bagosanga mo 90 mwakara temo orugo kuchisa mo cya Kigoro no gosemeria watanga butambe no gwisaransa myumurubyo konyara ko bogo gwesemya nabo igo omulisi George kuruchisa meche Kigoro utabanga na mashabiki amanene kigima
yagenda ko bagusanga amuna intwe nabo igo abagotanganyare ko bagagwesemya gutere mu rubiri ya butame pasa teke to kwani mwancho murigere mwarigani asingire wikana nabakwani omwancho murigereria asiri tukuria lero twakwariganiria somo rubiri oyo kaba mutagereria omuya naye gwasoma kende korwa ekiagera enka nero musingi enka nere gesaku enka nere kenyoro enka nera magenderero otara enkita betingia abono bintu mbiko babiyase asa abantu maito gobe no nyiri umana no iburukano gitiga marago bapasa abantu bachikora no nyambi bagusinga ibakubuka gukia bana basinga igo to kwenda gukora liburuga liri tuwategete igoro goserero etwale kwenda tuchikogita yako yana communication bwerani tibuyo gago kubatakana nuko musana nali umana liko nyara kwali kwenda kiwasi chika chitonga pasta tabire amaene neringa nigo ekwera ni maiga magendere gwateringa ikingia nera magendere yes igenga onyeke burukaine ebwate obwochokana no mnerio mana engeje na bekonya karabo ikwira na maiga omokuo bwana ikiara kumwaetanire mokuo bwana kare mo bwanire ono mokunyara kupanga bintu byeino kere bintu no kubwatira na byamya ko no kubwatira kwanya no nyumungina na babwato kugandika bisanga naga ni no nyisiringi 10 ono no nyama chani maambie linda abantu banywe chai bamaye kwenda shughuli kumenya kuo wako busaba kera mwiwana ini matuo manire yes onya na mwaka bwenga kwago sabo kwago sitaba na magoro baiga batarara ko baburukani bose bande mbaragire onye utagete school fees kose karamu ya mwerre tata gite karamu se no nye rapa ago si wa approach no nye muigule matenga konye ikiagera kwa mo minyogeti igo teriko wa approach no rioko seria nende kwa mutianira nantumirana oinero tago sabe lakini ama mojomo akorori mojo omunyagorore byo moiboko okire gagende na ojanga mami daddy karamu timbwat igo biya to mutianira bazo mata to kwane tigora mangana okwana na yusuru go district to gateba igo korenchi nele kurwa so mwana lyo mokera no mata mutinga yaya era nana boko mu bitati boko kana ndaira lakini bareke gorige teigo tamurangire tando muisana nje mate igo kobiri na kwa iga asengu chama gosa ya naria na bako kogecha aso mabwa obe ko komoita komenya komodia mamocho magega ago kogecha yes lakini egento ke monta wa kaso mwana neri mocho aliroche ne likuwa moro kia kwa moro kiri moigwana yes kare moigwana ni bono kumwaka neri mocho gwaka na bago tendige ngo kora bakabiri nyabere tingo kora bakabiri yabona sana sege chinga kile biro pasta ngere botambe aba shabiki betu bosa abarigere bari bayito abakuba tumuro bebiyo na bakende to bagutora asa kuna ko to kwanera igo kiro kende engana nero ro kwale gwanja ngapina ko to kwanera atumuro beri bosira bwenda no bosi bari gosanga mainte matoke bire butara se namba ya SMS kwa kai to kwatana ya abone iwe tinge nero ya unire abantabandi nonyayo mwenyene asomeza biwete ngaka ya gukunire abo kware gusanga amona intwe embarago yebono ibinyara ko batugire ka tumuruje kiga cyakiranya ko bakiga nabo to gusanga amona pasta sikime ingana to gukonera nengana yo gusaforana ukugayana na burigo ukwatirana asikinga kinga muri kyoyomo nigari getaga tabanga ine ngana kero kende ero muchando monene asoro ogorwa gusi and nari very specific akabatora ngabasata ntwa bagusi togwato muchando bigweri tanga ni tuwanchera na mamoteito eri akabere osaba okwade pasta embo yo gusaba okwade ibagati tebwate asobora mabe embo yo gusaba okwabera igebwato gwanjerana kare gwanjeranire no ryo kwa mochera omoyo yo subuka yes kero subukire nere bono ranga aherire kono next ande baganya yande ikiagera gwanjeranire mwakwanire mwarikorire yes iri mwarenge no bororo kare kwari umirari majoriri kwabo uri no bororo ikiagera egando tumanya abategera ringeri abategeri banengeringa kero monto nabwato bororo wao enchero monto nyasa na be kero monte gento kiaye ime
naro tatageti komocherwa naro gochikomocherwa orima tatageti gokwana pi naro komocherwa bwe bisa tagocha naro komocheru tageti omuborie bono abara abange lakini abara abaya bari bagwanja nari macho pale bagwanja nari kuiko omuntu family omukungu musaja no munabana yango tebia misinganye mamocho gutuma nango ko banyumba mo komanyana ogutuma no ni kawaida sabantu bamenyete ni kawaida yena ba nyo karansa yo nyongo mwana bwatiri grass nye kwa yanjete mono etabia ere bune bakumoita onde wadi mwana sore to kora bakabiri ma bono bwatiri grass to kora bakabiri aya omwana bwatiri grass kwa moita mambia yako menya gwate tamos terebo nta kunya ko tu kukwana kindora ko kwa busaga na koenia ngainya ninche angani gangita ono weko tume omisi okwabero ko kobe mixed nyere one geranya mambia no kwabira como pole ay diga bono bia ntoto kola yande omano ranga mamu nyabe onyabe ustato nyabe bona mangana ya mabira takoba tagutwari gente kemo nganye no burubuka ine biboko byoka yaya rero gwakoreke mambi koreke mambi uko riria ndogete ngale na akure pi akakorete kenene onyo ari ko mote bingo mwana ningu wangete pole sana asaya aba to kumia abono jina kwabeire ga kintu ntengole kyao ine yenda kora yate kagose asalia irindu byuko salika kiara mama jaya tukwanira nayo bintu bya nyomba birasaleke na mama jonare mwana raibe mama jonare mwana rako muntu mama jonare uranyora kuramo muntu monene bono naya na mama chande tafauti naro ikoya triti bya pasante kete bono enkwana na egambo yemarago baya bone kira tugusanga mwana mwancho mu ligiriria tukwana regoro y'abantu abanene bara baibuli. Is it true, pastor? Abange bagoteba no nyisiko gali asogotara batangale abasacha abagusi nigo bare netwigwatia nakomochera ngara komochere kwabera koroko tago gosaba. Is it true? Nekene basaja wateyo mugungu nyabere n'abakongu abasaja nandege ndogende yakabere usakurigereria omusacha omukungu no mwana nanya kuigura na kina omusacha okuborigwa na mokayenga ngogotebyo korega goso mwana ogotebyo moiboringa ngogotebyo korega ya yekina na gokeigwa bono omuntero okobori ngotyo korega no mukungu ngogotebyo korega no musacha obori omwana ngogotebyo korega bono asingencho yobo nene buria umusaja kuruku musaja kero you understand biya no mutu bwenka bono bonene obuko bulina nekie kogera atatagiti kumanyekana amangana abonsi yago gejuguika yagoika one bintu mbiru mu akunya kobisa bisa bono kwamanya koranga isako tio mukungu nyabiri ai na komochire ari na kwa nyabiri pi okoranga mukungu abaisa kumuka igoro akorore bobe bono mo sacha bange no bago saba mabera asogokora agogokorera okomo chapi omugungu kuburita murani haje gwakora iki bono na kingo kora ngikiagera gwateba iga una karogo tebinyale benga onde iga ngikwa minute bas bono wako wakira kwa tegende kia nikina kuburi neke naboko soko gende oje no nakanyama igo bote kapituli como salió porque cabeza wase ka wakora iga bono wikabaso mko ngigo kwa beire bono igento kirweke kon no waturanga inyabere iriete inyabero mongina no te banyabere bono mbale bakabangina mbale bakubwata bobe bamanya goteba ngoyo mubwete ni makora ngmata kumatonya agonsa bamabe amabera nambale ogotebi nganyabere nere bwanchirana mwamenya buya bono gitaye cy'abantu abana abange lakini abange basaja nego bagatebanya bire yenga bunu tasabo mwana amabera
omwana tagusaba mabira bono ringaniria mabira enchiranira bahaja bakuri street nabongo soka iga njiji na gento gete keria bwanjete omanyanga dojo muhago tageji ndoje mbuyare nino abakuba bangina mwato manyabo ikyare ringano gotebanya bire neri kon nonya bake baro bagoteba Pastor asege songo elieta sori iliwe bwatanga chini gutaisano iga lile liororo tu ncha Messi na gosige urugionde como tenga sori go ingendrani asengo gendrani ingaterenga sori ngo sobe ngoenda garia what's the big problem Pastor ke kogera uno chanda bangie mparo kero kende eronyo no mukungu no tagetenga imeya na babigetenga nangorre tuli kanse eli akabiruri kanse no ni tukolimo ndio nanya kwa soki denga ya sosi ipi tigantebe sorry nintaja ko erera guchime pasa denga ya sorry na ko majereta 1 2 3 sorry tugo eke ori seri aseke gusi kolibeke eliete ke gusi gakinya bere kolire lirito lakini koteba sorry aseke songo algo musaje kotebe sorry ogoseka sorry nyabere ogenda kujia tari gotene na mukuja gukaransanga amunya kwa ngina nyabe ko kwara maboko yaya bona garako motebi sorry abango de sorry oseka igo ogenda tari nga mutini mukugamba bona nainaro we understanding no inero sabira mabera ororira isema majaye bona mwabira egera mogendere mwancho muri ebintu bire simbo iga ego biko baraisi aki mwenye kubi minerio utako minerio ekumo ku waste time ebintu bire mubwena takokora gate abasoli mwabira agende nendi kwa mwenga abuka bwanchera ndama mojo tiantike na inje tiganda nkumo tweet mama tonaro Pastor okonyoranga agotonyora buna basacha ayande tari tu aliya igoro gotanga sorry kero kenene limocho na tokire na reri verigane tito isaranse inyara ko batokubeka na bya kigima omusi bapyo goso mukungu oyo erenaga netinga amo pime tegema ayengere so sipi ko elintageterwa so munugo elire sorry for maybe mukungu era utaramwerera omweresere guchine mono aseli mocheri yaruire tinandi gikeirire teri mocheri koba erena bo ime yae ataraisabika ngano sabeto kwabera kwaranga bado bobe mporororo na kitogo soro bo mochando buno gekagera era igategete omwerere okorere busaboko igabono soli yebo ataka ngana kake ibinda mojamaka amaka amachimoja la manene unabona umusaja ndaji gotema usino koiba mbwatwe abantu banyogerera umukungu ajanyore bangambe nyabirungi cheka bono umukungu amanyongera sin nkikiriyo kondetera obusukuba nkikiri bono gwakora umete nakurwanirira ntigo chiche nchagukoboria bona abunje nje nabango matebyo mongena nyabere dingo nakabere pi yendo ke nakordi ngo maite ina mamojeta bauti na yanyombe binde bike bono uri mojo buni niri nene uikasorie ekwende okwabera kobo uikomote binyabere tingo korabo kabere egere nonyene esangusire umangete ringana bune ri oboibi umugungo tebarenga ndochigara itumbo moboraka yara ri oboibi bogoita onyoruje waiti waitirwe kiabire kenene limo jondiro gokora bono kumyoki umuntu no moro na bara agende kurwana gisegi na bara agende kumyoki umuntu no moro akwengera goite bono kona akumisiri nkiko konkolera iga na bako madebinyabere na atigire pi na gisegi na atigire oboibi na atigire eke na atigire ekiagera lingani neririto ndibwate amakweri bosyo bono kwa muoboiri paka abana ikegere injira bakonyo kwarito kubwatwa mama tata ari gocha gukwa ari gocha gukwa ari gukwa bone kero bakoretireka ayo musaje ngo tutwato murembe pipaka abantu baisanike naye uko batebinya bit Yemono sana na igoro kwa spini kanyakera ali follow life rutisemo cha Nairobi akotaba osemio bio no yakigima Dolin kemunto moenga follow ingobosera bwenga kurutisemo chiria cheke birigo ayarago tanga basacha bange nigo bagukwa na tusori asogo isanekyo mukungu kurende ime yabo barasiboka yarago tanga nchemanya tekina matabiri sori igobono isanekyo gamo isanekyo tukwa otaba sori
na ko mungu mukungu arare ose incho musacha ndarorenga mukungu enjira nte bisore neli mocha kolire aba yaru ime yaye kali kurwa se bikoro bimwe abantu tugukwanira mono mono una tukaranse ta yes otugukwanira abantu bali na acha n'emirobiri yabo yes umuntu uri na acha ni family yaje umuntu isanegete ngoyo mukane umuntu isanegete ngate topanga ibintu se nyomba bibe smart uno kirikiragera magenderera ita tagenderera atenene nagike tokoteba nga tusaba na mabira tusubuke kurwo togenderera lakini mundu ta plan iti bintu buoye tokomulengani banta batokoteba uragwake ogwaka free oko kolegento kumugona mese yagwake tamadu sena buitokwe wotanga na no kwa bono mundu buno ndo ikumukwanira yes ndo kwanira abantu batagete chinka cyabo kibe alright nabudo kukwanira ama mocho makemaka ariaragere bu yateke odo ringa bu goje bogori tibuna maguta yes iriagere ri gulibete ibase ko pachore miroberiye ni mo bangete obwenete ko kuira nanse wanjirane nande kwa buru kwa senchiringia yes Yemona sana mwanchomo ligere sanga karagari kiago amuna internet live asemita ya Facebook YouTube na boigo kwetara se website yetu ya www.indizitv.net na boigo kwetara ase SMS ya se number kwetara se tv yago boli yago na boigo nyare ko bago sanga karagari kiago amuna internet mara ko bayabono chinga kitore amuna mugeni to pasta kwa ende kinga tonyera ko to kwanira nengana ere enyororo kigima ikiroko yorigere pasta ko lakini bwato boli to bwaye abange goisane kabari ngobono paso koranga igere enchererio batanga tunya gosomana tomanyane elio manyenga umurugione onye kaganeti elieteri sorry live ase e vocabulary yane yakira lituko what do you think ntokunya goteberera rente sorry nduwa dinto to goteberera yes ede bibya matokora magendero nyegwa nagotebia na tigiro boibi bono ime yao kwabuta bona ikrejo konyora around ende kona gitene ende nkomunyoki gugoja ngana ina akorega bono ime yabo no muntu uyo tasubugete yes bono mangana ya tatigete bono andi ba step ina kibono nkomonja yes bono wati gumonta seme chando oyimo mengete nere mupangete meroberi yokorosi gesakwekiya bono gagisa kukino mutabwatane tinge koba Ibona sana Paul Murago kurochisemo cha South Mugiranga gotebanga ogosaba okwabera okuya no goikira no asomo sacha no gokira kiri asama mocho anyareko ba maro bagokira mangete bono nye gokira abange ngokira bare no nije ngokira nanda ngokira Ora kwale tireri chiwa asomo cha no pasa bono roche mamocho kiwango kiki yes mamocho kiaya mamocho na bili bisili uno bono rajo uso kigendoga nyawa kolewa ya kuna ya kombe ya teke mamocho anamake mamocho nara manene nara make yugo kira mamocho buna bono na gotia manene kwanyori kwa ruani abana bakonyori gokurwana no muntu mu bigiti to komongenta wabudiro monde kiaya wakorera ibintu gite bikongu bono ogosemeri kwabo babegeta asore bono kwerure ojiwa kore ibintu by'abantu mo kumnyokanya bayisomoke bamura ba mino mu ibwata ini ogujigo gokani tiga mamu mino musike yes igakora amasenge njatinde tatakwenda kumwaka bona abantu bintu bunebi na bibi bwenerete okarogo tebigwa wanchira no admito tebe na tire otebe nyabere kuradino koragendo na inde akaroko mukungwe karoko teyo musacho motebi ngaki eke kiale gokonyora niki kwale no gwakora igenge ya gokonyora niki lakini nge konyora ti abo iburi barakoragereri eke giti gotonyora bono gendo utige ngokware ngogotebi ari maana bona kara kwerese maana eye gokorora nanyo kubote birengere libia abakonyora gokonyire nanyo gote gukwanira na mukungu naye final bono mujoyo no mukungu ole bangana jakomenya Ibona sana Lois Nyantama kurochisemo chema Simba oteba most men are very defensive abasate bakwegerera nyasama asomo kwekano na asokire maybe ateranga ya nikimotabwa tiago
batanga amwaka bwenga ntubwati mabbe chinyeni na nyeni chinyene ntubwati yogo gocha ochine chinyeni amana gotai nagenda sinachiko haso kinyore kibesa na irana tabwati byose bibe aina mama chana akorire na nigare tuko sabu kwabera osabo no gwe defend negerera kabisa nga ekyo kiagera ntaikire ni ebinedi nekene ekero kwa ogosabwa ebintu ebintu byaburi ogosabwa nayo bwente gusabwa n'umusacha yes nendekere gwasabirwe netagete oiranerie gosoikirani bono ndiro konyoranga nabangina na barabwo yes igabwate lakini tagetikia getumeke bono kwanyoranga nigako akombia yes bono ikiaga na boko genda bono for example na boko genda kibarua ngende bono kusunga no kwa no menyete narureka menyete butaoni yago sino mutinyo yomo singi kibarua namanya kugenda ka bono ekero nkogenda ka kwanyoranga ebintu byarengo byonsi obikugachwa kwamanya gusabukirege egento kwamanya korupi kwapanga kirege gwakura bona karugocha na buruche ngankari yingi ninjiro byasara ngo korubire bikenyanya ngone gujire jibando mbari gotonda kende ngero kirege ngero iyo gutaka go ikeka buno musacha osabwe biri bya muimu patanya arego ikeria no twakorire eke twaremeru asegete twakorire eke twaremeru asegete ebi bono konyoranga nigoko okubo musubure mwakora mkwaba lakini ebintu buna bono okogenda kabuno omuntu kubana okogenda kausa yes nabakogenda kanebi nebi lakini mbire kare wigireka bakogache byabo badago gutumeka pako byao byere yes bamanya gutumeka byabo bona kwamanya konyoranga kero kende ekero igo karore isuko tori gotoma toji kwagire gas nkwana kubenyoro batomire kende bono kogocha bakogache byabo pibage jumbi kera ngonya gutuma lakini omuntu gutuma uko masiriane re kamiri mugunya kugwasiriana gendo gitengeyo na ndi muiye naine kiatari spokora mugukwana sekene amangana omujuyi na bakonyoro ori buruya bantu bakonya kuyukwana lakini bono bachanja mburi koko imi omunginaro mujanja gusumo gakaro mujanja bono ga kunya kusukumana kwa manya baragendo kwaba lakini neta kiringa okubwata na kobe tumanye ngitogo kora ikiage na bora nyorenga una bono na bora nyorenga ebintu bya nyomba mbisaine byomukungu mbisaine koragiria abana kwa makanyoranga nje kibarua kiane igombe efisi ninje ndenere nemorobirinde yamagendero esimi y'igikuru ninje bintu gete nono bitego koleka ne binene ninje umwe danga aisane muhaka tege tupange mwe danga koleke tokole konyo lijiwe tokole efisi naki njega amangane ndagera na bintu ne sukari tonya gwejanda ono kwanya mwabagane bono busubole bolia akwanya mwagendere to Yemuno sana. Hello, I'm Madam Lilian watching live. Kurujisa mcha matara watabanga what I want to tell my fellow women is honestly it is not easy for a man to say sorry, but if the man says sorry, he really means it. They don't fake it because others don't even say a word and then we feel good when a man says sorry. Arabia wataba enkoro yabo buna abaswate go isanika byake gima. Igobono pastor, uruje igobago to any courage. Totebe sorry ingi tutali gusibokera rende buna into bantu mani twateba ngaya koteba sorry teri weakness nante kabwa ati formire nde yonse na biranya arikane pasa to seba sorry omaye to mukungura wa kubori nonya saba na bari ingi tali gwekire riga asitomera nere bedroom gali tole babere mote manyete mamocho narari na rama jiko koleka na gali lakini buno mosacha naranga na teani yake na tereri yake na sabiro kwa abange usaba keko kora baribo bantu mbali bonsa to kwana iga batari goteba sori mbaro bagoteba na inde mbaro ororo atari goteba sabana bari na inde bata gotebya so montare araja gotebika kando gotebi nyabire na inde mangito gotebi umukungu nyabire umukungu akuigubuya arango usubokire antebiri nyabire bono nera akore inde jere ni jana akore inde jao mukwa bena so bwanchani
tari mugajete tari okana kuri ngiana como te nyabire yes igo pastor minute nga okwabera nkororo gukubetererika agiye koreka okwabera nkoro gukubetererika yes mukunga tamanye kene gintu kiri kwa gitigire ngoro kina kore manya ngwa ngoro kina kore manya ako kubetika kabisa ngakingo ntebye kene ngwa tigire ntebye kene ngwa na muno muntu ntebye kene gutigana muri nori bono go ikukwane bono go kwana ku minute nali bagusubuka bamanya haje kubwata bwanya bako rio morentere tama mojaya omotebirero nanya komororo ngakibona kwa monje bas kumenya komote yaya mbuyare bono mazenga lidia tebete sorry na minute na lori na minute kiera na nyori reporting tayo sana gweto Yebora sana Vincent Kanyoru watching live kuruchisa mo chairanda gotabango basemia obuya ase family amo togera toka basemia mangi marago bayebono tuned in kuruchisa mo chenya masivi nyali bali masaba ba kudos good topics yakoro ko ana bichoti batabanga no ali meya umuroberio emarago bayebono bakunguna barabara bari advantage yatanga ayebono tagetengo tebisori gusabu kwabera kwayo monyene nanya kuyukurume yago mugumu Como mochire buna jomo sata doga sa jomo yete kwata banga yaya jomo sata ninjende to mukungu ya somo iganyo leto dijende to abana buna nakina ando ko kanere ndi je kote twata karende na wa igori tole twese asi ase kopeta bauti yake na so mukungu ena tagete mumanyane mubwatane nona mabiraya mumanya ki mugusabana yes ende mwanchane umanyene kena umatakara kwa admitinga ne kena ntebya bono musaba mabiro ko musaba mabira kusubukite yes nere aye kwa kotebiri na mamojiri akonyolira kotebiri mojendire na egwanchirana kwa motebya aliaro na moja na ali ankororore na ko motendo jino nyanjete senge njo nyanjete tinkiranira mamojadi yes na indige ntonkere na roche umuhaja konyora limocho omochire osino umuntu lyaruwana gusenki akorera umuntu akumnyoki ugochaka osino oboibi omo lyagochaka omukungu omanyakoru omotebinga na lero ninki oboibi ngwa lingwa ntebe tingwa tigete ngwa na gutigo oboibi omosacho una kingo gonje bono manyete na bali bako muminyoki bono mosacho oyo okwamukura bono kwamukurire pi kera roche iga kakumnyokibwa iga aramukaye buno bokonyi obotamera tamo boani amubise yes emukiaka morate benga muri goja bona kara gota akwegereire wachire nyumba bono chikumo buringi gwakora yako yana koratika batyango gotebindi bono paka gotebie kene pi ikiagera kwa mwegerera onyoro botamiro lakini omoseri ngana rero yes tiga bagoite bona ebe oli mwakorani abajenga botamiro mbulia na bakobanda gochagwa kole kende yonse Yoro sana yakateba hai kama sisi wanawake hatuwezi kusema sorry kama yeye hajaiweka vizuri. Lydia Kerubo kuruchinse mochekisi era litokone nga sorry nero kweyeveka sera atiriga pasa kwaligere riga na banga kwata nge ya tonya iraki igore ni na minute umanyete kerago anjana wa sorry aho yabwata chinguru nekerago kweresa oitabe otegerere umunya komo deikero kinkiaba umate no tanga abuaro nakora ikero kinji nombanga aje abuaro nje nakora bono aiga kregwa timi kono koja koteba koja komoteba bono nyabiri umate kwa na no nyanjete kwa umire bo basama majana akorire nyabiri bono mangete na bakororanga kwa mini nyuma yogo kwana nyuma ya maereso kwa mina goteba nyabiri sorry bona na bagwa dimiti tebe mangana mbiyari lakini kero kwa sorry kwa kogenda utara motebi kende kimuntu korochise mo chiaitumbe era goteba ngabasacha nigo bagokora ama mocho kiboenenu
asengencho bamanyete ng'ati bari gosaba okwabera ama kwanza tumanyega limo cho nogosari ogosari ogurima yes uno nsali rero mambi nsali mbune ntagore ndagiti gosaba mamocho umaite totige tali makatari egendo kegocha ngane limo cho nogosari ne goto sali buo na maboka abere ayasali ikia nogosari nye gwasaliri uikotika gosari yes eto ogotika gosari na kugoteba na noteba nyabere ngikutika gosari ona ayino musalia yemura sana the word sorry from a man heals the heart of a woman musangwanjara norengane nabo ngwanjane ge na utenga okumweresa kwa motebiki akiaba asengenjo yeke neke nekia gwakerora munyo kwa motebi kwa ngiru busoku mumwe de kwa ngiru busoku ona sinyo na kuigerera pakati abana banenga mubwate morete goja binyo kiaba bakabono kwa ngobusoku kwa meko motebi nanjira nibe ekene na kwendo nyabiri nimona sana paste mero baya bono chinga chito chiachire kimo mwanchu murigeria engana endito kigima yokwabira no gusaba okwabira ase chinga chito korengana nabange mwanyira ko mukubatuka ebirengere especially abana bubara bakungwa basubana batanginga nejo nabo tokorana nendito kurinda ase chingoro chiabo ime bibere eriogo lya bene ibo abasana imate bono pasta wanjira na mamochaito kuna omosacha kuna yo mugaka bwenga norutinga nebe solution ase mechando emenge yere chinga chito nande liburi yakabiregera tugukorera ine norutinga mamocho na rororo ni mechando na rororo bado esuna ine chinga chito ase ngenjo buna into mosacha tutarasiboka kuri ine ito totebe nonyenga pole gose sorry ngabere asa mamocha nako engendo kende gekogera yo aba nekero umukungu oyo na ikirengaki na muchayi tindi kwanjana yani tindi kwa appreciate bindako kora yes ono go chaya emwike gitomerire buko muchaya ono mbwato bwine ngo chimuchayi ndujinga mondare ono mu korosia ogosaria okea ni ogosaria ogokogera nsaba amabera ono okora ebintu mweneno ikegero muchayi omuchayi nono mukungu isa kusukia kurigereri pakanyore weakness chao chonse pi anza kukojaya ona akonya kukusukibuna une trap kusukija otiko konya kona ndo kusukija onya wakora into byaye ono anza kukuchenji buna kemonino kukuchenjia mbeba ono konyoranga nero kuchaya koria arode weakness yao nere manga muliko bono mukunyara kubanga bintu bija bichinguru bibe ndubire yabikoleta maskani ori bintu bikobo muchibiya maite kari tu abetamo o tu abete ne bintu bibya ebike bona ka tu abeire kororina tu agwene ire ntore kiro muntu na charity koko soko gutane gendo njena soko na kane gendo tu ateba ni mambinga kitoko soka ma nkirigita keneki bona na to kolega bintu bibwa chinguru bitokora abana baito agitokora abana baito efisite babura agitokora abana baito bare mirundagira agitokora abana baito bari nyama ewikirimo bono ebintu mukupanga bono nyamo chaya ine togontegerera usoko ngitabia na kwagenda Kebra sara pasa chika kito chiari na tuto kito tobu tolerega go moroberio obosera bwenge mara goya bono na rega igore korku Victor goteba Victorino atango boso kumbro rekro mosacha gosaba okwabera engana yawe omweri kigima pasta se second ibere satuiga chaso manjo murigera so manjo murigereria tete goteba iga ogosaria okugosaria umuchi ancha lemererania sabana mabera asokunyara egere ne nobusuku musacha gusaba mabera lakini rende oroche oraba to sabarero nkikiaba busobukungu uyo nkikegendererete bono bakonyona mayagendererete ayekaba turi gusaba lakini bakonyongo bokongumboro erengo gotebia ari nyabere anjirana orosio muchi mwagaje familia bengiya egere na inu moja ko kemo goja kuruo monyona mwatigire eliga singiya na abana bainu babanje mwata kare mwanje inu moko sabana mabera abana bako basika abana bakogoka babasikata kangamo bale
okolo kuwera ka mungi na mungi karibu akera mo gwata ogoja mayo mungi no kote karibu naye kwa mate karibu ono konyoranga abana bako bobwanga bantambange basika basika kemono sane mara ko baya bono pasambe mana sokonyara chika kiago sanga mana intwe mwancho morigelembe mana sengi chekerengere kiago na bigo amabuja go mara ko baya bono aonye togo saba amabera maiso marore sukano yo bedroom maria aye momonyere rende bosoko buti bo bororo mbyo bosoko bobo kurero nyara ko bago kwagacha enga wikira weekend twakobana iri uburigererio buya bwemero buri ko bwate meandeze tibi pasa na mbya mana sengi chokanyara byago nda gusanga amwe buri nyara ko bakone kitim chamiro cyago gira sentire wikira no ligakoro kwa petra mo kere gena do ko na misto sanga manyare hasa joshua de ko bimuro biro bya Ndizi TV Ubwansu